Halo teman-teman, hari ini kita bahas hewan cepat, lentur, dan gesit dari padang rumput Afrika yaitu gazelle. Gazelle bisa berlari sampai 97 km per jam. Mereka bahkan bisa mengubah arah dengan cepat, seperti drift di padang rumput. Mereka punya kemampuan unik bernama stepping, yaitu melompat tinggi sambil menegakkan kaki. Ini membuat predator bingung dan menunjukkan bahwa mereka masih kuat. Gazelle juga punya pendengaran super tajam. Telinganya bisa berputar menangkap suara dari berbagai arah. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa subscribe karena kita masih punya banyak hewan keren lainnya.